Акыр иуадаҩын 2020-тәи ашықәс. Зегь раасҭа уи ианыԥшит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Амедицинатә усзуҩцәа рзыҳәаны ари иԥышәара духеит. Иҿыцны ицәырҵыз ачымазара ҿкы иаҿагылар акәхеит. Аԥсны амчрақәа зегьы азнакит ачымазара ҿкы иаҿагыланы ақәԥара. Адунеи зегьтәи апандемиа анрыларҳәа ашьҭахь, зегь раԥхьаӡа иргыланы иаԥҵан ҳтәылаҿы акоординациатә штаб, уи аусура азкын аковид чымазара аҿагылара. Зегь раасҭа ихада зҵаарахеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәааркра ахықәкысгьы иҟаз ачымазара аамҭак азы акәзаргьы аанкылара акәын. Усҟантәи аамҭазы уи аҿагылара ҳазыхиамызт, хәышәтәырҭалагьы, хәшәылагьы ҳаиқәшәамызт. Ситуация с данной инфекцией вышла из-под контроля. Поэтому те меры, которые принимает Республика Абхазия, то есть превентивные меры, защищая своё население на границах, на подступах к Абхазии, дают о себе, скажем так, оправданно и даёт, естественно, такую нам картину спокойствия, но всё равно это очень мало. Егьырҭ атәылақәа рҿы есыҽны ичмазаҩхоз рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлон. Аҳәынҭқаррақәа рҳәаақәа дыркуа иалагеит, ҳтәылаҿгьы аӡбамҭа рыдыркылеит хәажәкыра 22 рзы аҳәынҭқарратә ҳәаақәа рыркразы. Аԥсны атәыла шәҟәы змоу рыда егьырҭ аҳәаа ахысра азин рымамызт, аха уахь иаҵанакӡомызт Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә базеи адипломатцәеи. Аҳәаа ртын зыда ԥсыхәа амам рзы. Аҳәааҿы аус руан Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, дара иахыҵуаз рымца шоура гәарҭон, рҭагылазаашьа иацклаԥшуан. Аинформациа аарышьҭуан оперативтә штаб ахь, арахь иаауаз атәым тәылауаа ыргьежьны ирышьҭуан. Закрыто всё. Всё, мы просто возвратимся, и всё. Ну что сделаешь? В следующий раз придётся. Ауааԥсыра ргәы рҽануп, ирызҿлымҳауп амассатә информациа ахархәагақәа. Хәажәкыра 31 рзы 10 аарыла иҩит Москвантәи иааз Гал араион анхаҩы Нина Хьыцуриани акоронавирус шлыхьуаз аҳәаа дахыҵит ҳәа. Ҳтәылауаа агәҭынчымра роуит. Мы проследили практически полностью её путь. На границе была она отмечена и только в Галах. То есть больше нигде никаких остановок она не совершала, ни эта машина больше нигде не останавливалась. Все эти места известны, все это идёт обработка, везде работают. Санитарный врач, насколько я знаю, уже выехала в Гальский район. Ҳтәылаҿы иаркуп ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, аҵараиурҭақәа, аамҭак азы афатә цеирҭақәа рыда акгьы аус руӡом, ҳтәылауаа аҩны рҽыԥхьаркит. Москва инхо аԥсуа диаспора аҭыԥантәи аусгылаҩцәа апандемиа аиааиразы агәыҳалалра цхыраарақәа ҟарҵо иалагеит. Жәларбжьаратәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа хаҭалатәи ахыхьчагатә маҭәашьарқәа ҳтәылахь иааргоит. Ари ицхыраара духоит ҳҳәынҭқарразы. Агәабзиарахьчара адунеизегьтәи аиҿкаара апандемиа рыланаҳәеит хәажәкыра 11 рзы раԥхьаӡа акәны, ҳреспубликаҿы аковид зыхьыз ҳәа ашәҟәы дҭаргалеит мшаԥымза 7 рзы. Сегодня наша бактериологическая лаборатория республиканской санитарно-эпидемиологической службы официально подтвердила первый случай заражения коронавирусной инфекцией у нашего гражданина, жителя города Гагра. Хәажәкыра 29 рзы ачымазара шихьуаз Москвантәи Аԥсныҟа дааит Гагра ақалақь анхаҩы. Ачымазара шимаз еиликаанӡа даҽа ҩыџьа идирхьит. Иара Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы раԥхьатәи пациентын, дахьынхоз аҩны анхацәа ахыԥхьакра идәықәырҵеит, аҵаларҭақәа адезинфекциа азыруит, аволонтиорцәеи ақалақь ахадареи хылаԥшра рырҭоит анхацәа. Что за препараты и кому они предназначены? Это необходимые препараты для жителей дома по Абазга 51, 53-1, так как каждый раз жители дают список лекарств необходимых, они находятся на карантине, выйти в аптеку не могут. Вот администрация Гагринского района просит предпринимателей, у кого аптеки, пусть помогают. Гагреи Галеи акомендант сааҭ аларгалоит. Раԥхьатәи амшқәа рзы иаартыз Гәдоуҭатәи аковид госпиталь инаҷыданы араион цыԥхьаӡа ахәышәтәырҭақәа уахьрыҩнало, ачымазаҩцәа ахьгәарҭо аҭыԥ ҷыдақәа рыздырхиеит, идыргылеит адәахьтәи адкыларҭақәа. Аус ауеит атестқәа ахьгәарҭо Аҟәатәи алабораториа, ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Лаҵарам зынӡа. Урыстәыла аҵара зҵоз акурсантцәа апандемиа иахҟьаны рыҩныҟа иоурышьҭуа иалагеит. Асасааирҭа аиҭарахь ахыԥхьакра идәықәырҵоит. Убасҟан иҟалеит астудентцәа рыбжьара ичмазаҩцәахаз, иҟоуп Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ирхәышәтәуазгьы. На фоне лечения они себя чувствуют замечательно. То есть они не ушли в ту степень средней или тяжёлую форму, когда им нужна искусственная вентиляция и так далее и тому подобное. Аԥхынтәи асезон аркуп, ҳтәылаҿы ишьақәгылеит аекономикатә кризис, хәыҷы-хәыҷла иаадыртуа иалагеит аханатә иадыркыз адәқьанқәеи аҽырԥшӡаратә салонқәеи ақьафурҭақәеи. Апандемиа ҟалаанӡагьы ихьысҳаз абиуџьет 40% рыла аиҵахара аныԥшуеит. Абас рыла иҳәоит афинансқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡоз Џьансыхә Нанба ҿыц аԥыза-министрс иалхыз Александр Анқәаб имҩаԥигаз раԥхьатәи аилатәараҿы. В целом прогноз на текущий финансовый год Минфином видится в объёмах 60% выпадения от запланированных доходов. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилатәараҿы иазгәеиҭоит ауаа рсоциалтә ҭагылазаашьа шыуадаҩу. Иуадаҩхеит аҳәынҭқарратә усзуҩцәа руалафахәы ианаамҭоу рыҭара. Хаҭалатәи аусгылаҩцәа фатәыла ирыцхраауеит зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа, ҳтәыла ауааԥсыра абжаҩык аҳәаа адыртырц иқәгылоит. Гагра ақалақь аҿы амитингқәа мҩаԥырго иалагоит. Урҭ еилыркаауеит аковид 19 иахьа уаҵәы ишхьамҵуа, хәыҷы-хәыҷла Урыстәыла аҳәаақәа аанартуеит. Ишәаны, изаны аекономикатә кризис алҵразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа артразы адҵа ҟаиҵоит. Уаанӡа акоординациатә штаб еилацәажәоит. С сегодняшнего дня россияне смогут беспрепятственно въезжать в Абхазию, а граждане этой страны в Россию. Решение об открытии границы с Абхазией было принято 31 июля по итогам заседания оперативного штаба под руководством вице-премьера Татьяны Голиковой. Абхазская сторона также открывает границу зеркально. Аҳәаа аартра иазыԥшыз атуристцәа хыԥхьаӡара рацәала идәықәлоит Аԥсныҟа. Мы очень ждали, мы буквально 1 числа просматривали все веб-камеры, и, в общем, наше представление, да, вот это место мы его видели заранее, и мы очень ждали, когда наконец-то пойдут люди. Хәыҷы-хәыҷла ҳсасааирҭақәа ҭәуа иалагоит, ауаа рыԥсы еивыргоит. Аҳәаа анаадырт ашьҭахь ҳтәылауаа ицо-иаауа иалагоит. Акарантинтә ԥҟарақәа рхазы идырԥсыҽуеит, убасҟан ачымазара зыхьыҟәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Аха аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, ачымазара аҿкы зыхьуа рыҩныҵҟа атуристцәа шамахамзар иҟаӡам. Убри аан аспециалистцәа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп ҳәа ахәшьара арҭоит, акоординациатә штаб еилатәоит, аӡбамҭа рыдыркылоит аҵара шықәс ҿыц иалагарц. Мы рекомендовали сделать в младших классах, то есть это первый, четвёртый класс, уроки всего 30 минут. Если вдруг в класс попал ребёнок, носитель коронавирусной инфекции, чтобы вирусная нагрузка на класс была очень минимальной. Мызкы инацны ашколқәа аартуп, аха дук хара имгакәа арҵаҩцәа чмазаҩхоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала акарантин рыларҳәеит цәыббра 24-нӡа. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи онлаинла аурокқәа мҩаԥыргоит, иреиҳау ацараиурҭақәа рҿы графикла астудентцәа рзы аҵаратә процесс еиҿыркаауеит, убри аан жьҭаарамзазы аковид чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵала, цәыббрамза 24-нӡа ирылаҳәаз акарантин ажьырныҳәа 12-нӡа иацырҵоит, зыԥсҭазаара иалҵуа ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Раион цыԥхьаӡа иаартуп ахәышәтәырҭақәа: Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа, Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, Гагра. Зҭагылазаашьа уадаҩыз Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь иргоит, жьҭаарамза анҵәамҭазы аиҭар иаадыртуеит амобилтә госпиталь. Урыстәылатәи аҳақьымцәа рбригадақәа аус руеит араҟагьы, Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿгьы. Бжьаратәла аӡәы ихәышәтәра 50 нызқь мааҭ артәоит. Государством, частными лицами, общественными организациями, международными организациями объём финансирования, связанный с противодействием ковида, доходит почти полмиллиарда рублей. Иаку акислород система наргоит Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы, ԥыҭрак ашьҭахь Аҟәа ақалақь ахадара харџьала Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭахь. Уахи-ҽни аус зуа аҳақьымцәа ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит рҽааныркыларц, акарантинтә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Зехьынџьара сныҟәон. Иара бжьбозеи абри, абарҭ ирҳәо, абри аврачцәа иаарҳәо сыныҟоуҵа, усу салагеит, уԥшӡом, егьуҳәаӡом. Ихьанҭоуп аҭагылазаашьа. Ҳхәышәтәырҭа аҟынгьы, егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынгьы ихьанҭоуп, ачымазцәа рацәаҩуп. Есыҽны иааргоит, аҭыԥ ҳазхаӡом, аҳақьымцәа ҳазхаӡом, ашьҭаҵарҭақәа иаҟара ҳамаӡам, 35 ҭыԥ роуп иҳамоу. Уи ҭәуп есқьынагьы. Аӡә данылаҳәаалак, ҩ-ҭыԥ аҟны даҽаӡә дааиуеит. Уахгьы-ҽынгьы ҳаҩноуп абри красная зона ҳәа иҟоу, азона ҟаԥшь ҳәа иҟоу, ачымазцәа ахьышьҭоу абра ҳаҩноуп. Ицәгьоуп хәыҷык, уи мышкы, уи ҩымш, уи хымш, аха иааиԥмырҟьаӡакәа, мызкы, ҩымз, хымз, ицәгьоуп. Аԥснытәи амедицина еснагь иԥсыҽуп ҳәа иԥхьаӡан апандемиа аамҭазы. Иақәгәыӷуаз маҷын ҳмедицина уи аҿагылара алшап ҳәа. Аха аамҭа иаҳнарбеит арыцҳара ҳанақәшәа аамҭазы, аџьабаа зҟәаҟәа иқәлаз аҳақьымцәа рыбжеиҳараҩык иаадырԥшуа аҭакԥхықәреи ачҳареи. Ачымазара ирацәаны ирыхьит амедицинатә усуцәа. Саргьы исыхьит ачымазара, аха исыхьгьы. Гәдоуҭатәи агоспитали егьырҭ ахәышәтәырҭақәа уанрылаԥшуа, даара угәы канажьыртә иҟоуп. Ирацәоуп ачымазцәа, амедицина усуцәа ҳмаҷуп, абри аковид чымазара иахҟьаны ишьақәымгылац аусуцәа. Ԥхынҷкәынтәи арбагақәа рыла уахыки-ҽнаки рыла ичмазаҩцәахо рхыԥхьаӡара 150-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Зыԥсҭазаара иалҵыз рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳауп. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Аԥсрақәа, аԥсхәрақәа имҩаԥыргоит убри 200-ҩык, 300-ҩык, жәымшгьы аныҟарҵо, аха-аԥсфара аныҟарҵогьы, уигьы 100-ҩык еидыркылоит. Аԥсҭбарақәа рацәахеит, убри шәаазхәыцны сшәыҳәоит, еиҭарагь шәҽаанышәкыл. Амассатә информациа ахархәагақәа рҿы ауааԥсыра аарыԥхьоит акарантин ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Ара хдырра ҟалароуп, ҳажәлар рыхдырра ҿыхароуп иахьа уара. Иҟаҵатәуп амала ирҿыхарц азыҳәан. Апандемиа ҟалеижьҭеи аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа акыр анҵамҭақәа азырхиахьеит, азона ҟаԥшь аҟынтә иҟарҵахьеит адырраҭарақәа. Ажәабжьқәа рҿы аус зуа акорреспондентцәа зегьы ачымазаҩцәа ирыҿцәажәахьеит. Ари зегьы ауааԥсыра информациа иаша рызнагара иазкуп, аҭагылазаашьа зеиԥшроу рдыруазарц азы. Ашықәс ҿыцызтәи аныҳәақәа аҩны иазгәарҭарц ааԥхьара ҟарҵоит аиҳабыра. Аҟәа ақалақь ахада иҟаиҵаз адҵала ҳаҳҭнықалақь ақьафурҭақәа рҿы акорпоративқәа рымҩаԥгара ԥыхуп, ахақәиҭра ашҭаҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа аанкылоуп. Ҳҭалоит 2021-тәи ашықәс. Аныҳәа ауха ахәышәтәырҭақәа рҿы изхызгоу аҳақьымцәа гәазыҳәарак ауп ирымоу, ачымазаҩцәа ацхыраара рыҭаны иахьынӡалшо аԥсыҭбарақәа ҟамларц. Ҳара ара ҳаҟазаауеит мчыбжьык, ашықәс ҿыц ара ҳаԥылоит. Ҳҭаацәа рааныжьны арахь ҳааит ҳуалԥшьа аанагӡараз. Зегь реиҳа иаҳҭаху ачымазаҩцәа ҳнапы рыдкыланы ибзиахарц ауп. Исҭахуп даараӡа ҳазҭало ашықәс ҿыц ҳауаажәлар зегьы агәабзиара рыманы, рҭаацәеи дареи аҭынчра ҟало, зегьы рыҩнаҭақәа рҟны игәырӷьо иаԥыло. Ҽаанбзиала, агәабзиара шәоуааит! Апандемиа ахьынӡаҟазаауа аӡәгьы издырӡом, аха иҟоуп ажәабжь бзиагьы. Аковид ахьцәырҵыз, миллиардки бжаки ауааԥсыра ахьықәынхо Китай уахыки-ҽнаки акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара 20-ҩык реиҳам. Ачымазара иаиааит, иаадырԥшыз алеишәеи акарантинтә ԥҟарақәеи ирыбзоураны, уаатәи амчрақәа асабрадақәа шәхышәх ҳәа шрарҳәогьы ауааԥсыра уи иахыццакӡом. Уззымиааиуа аҭагылазаашьа ыҟаӡам, уи азы иаҭахуп аилибакаара, аихӡыӡаара, алеишәа аарԥшра. Иахьатәи аамҭазы акарантинтә ԥҟарақәа рықәныҟәара ари ачымазара аиааира иашьагәыҭоуп. Ҽаанбзиала, сыуаажәлар, ҽааны иалаҳкаауа атема ажәабжь бзиа иазкхазааит.